baamh gen. Nzueic nyei jauv nyungc-nyungc yaac maaih nzoih zoux bun mbuo hnyouv za'naaic njien-youh mingh diuh bung nzengc aqv. Mbuo mv lorz Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaiv jienv jiex, mbuo nyei lingh wuonh jienv jiex. Mbuo zuqc kaux wuonv Tin-Hungh fei fangv taux, janx mbuo gorngv fei fangv taux. Zien jiex mbuo zuqc fei fangv taux Tin-Hungh nyei leiz-latc. Mbuo zuqc dorh daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh, dorh daaih yungz mbuo nyei maengc. Mbuo cingx daaih biaux duqv ndutv. Fin-saeng yaac gorngv taux mbuo zuqc mingh bieqc mienh benx mienh nyei biauv. Hnangv haaix nor mbuo haaix nor mingh duqv taux, mbuo haaix nor bieqc duqv taux naaic? Beiv taux tin-dorngh naaic, ninh gorngv taux beiv taux tin-dorngh naaic, mbuo aqc duqv haiz mv haih hungh hec taux. Aqc haic nyei cingx daaih mbuo zuqc fei fangv taux naaic. Baamh gen nyei mv deix njien-youh you-nzauh mbuo zuqc guangc nzengc. Mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo zuqc nitv fatv Tin-Hungh, cingx daaih ndongc wuov mbuo haih mingh duqv taux mienh benx mienh nyei biauv, butv-zoih mienh nyei biauv. Tin-dorngh naaic butv-zoih mienh nyei biauv. Mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux naaic. Se gorngv mbuo mv fei fangv, mbuo mv za'gengh gan longx, mbuo mingh mv taux oc. Mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax. Hnamv mangc gaax, baeqc horqc biangh. A'jang ninh mbuo baaux nzung gorngv taux biangh nzueic gau. Biangh nzueic gau, Tin-Hungh zeix ziangx lungh ndiev nyungc-nyungc maanc horngh biangh yiem lomc zaangc nzueic gau, gengh nzueic gau, baac mbuo baamh mienh maiv maaih buo dauh haih zoux duqv hnangv nor. Liuz mbuo doqc deix sou mangc gaax, hnamv mangc gaax, baeqc horqc biangh hnangv haaix nor ziangh. Baeqc horqc biangh hnangv haaix nor ziangh biangh, maiv zoux gong yaac maiv baeng suiz ndaatv ndie. Mv baac yie mbuox meih mbuo, liemh Saa^lo^morn domh hungh diex, Saa^lo^morn Hungh ndongc naaic butv zoih, yaac maiv maaih zorng-zuqv ndongc yietc dorv biangh, yietc dorv naaiv deix biangh nzueic. Weic zuqc mbuo baamh mienh baamh gen nyei nyungc-nyungc, mbuo nyei buoz-zaux, mbuo nyei buoz-dauh maiv haih maaih hnyouv buoz-dauh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, bun mbuo nyei buoz-dauh zoux daaih maaih nzueic, mv baac mv haih ndongc Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh ninh zoux ziangx, zeix ziangx daaih nyungc-nyungc gengh nzueic. Saa^lo^morn domh jin-hungh dongh naaic ndongc naaic butv zoih, mv baac ninh nyei ciou-dunc ndongc haaix longx, ndongc haaix longx, ndongc haaix nzueic, mv baac mv ndongc naaiv yietc dorv baeqc horqc biangh nzueic. Baeqc horqc biangh naaiv gengh maiv haaix dauh haih zoux duqv. Mienh lungh ndiev mienh baeng suiz ndaatv ndie zoux daaih biangh ndongc haaix nzueic. Saa^lo^morn nyei ciou-dunc ndongc haaix nzueic, mv baac mv ndongc yietc dorv naaiv deix biangh nzueic. Hnangv naaiv Tin-Hungh cingx daaih oix goux jienv lomc zaangc nyei ga'naaiv nyungc-nyungc ninh oix goux jienv, ninh mbuo aengx gauh oix goux, ninh gauh oix goux ninh zeix daaih nyei maaih maengc, haih ceng ninh, haih fu-sux ninh nyei, ninh gauh oix goux longx. Ninh yaac oix zorng mbuo gauh nzueic jiex, zorng mbuo nzueic hnangv nor, mbuo nyei hnyouv oix zuqc zorng mbuo nyei hnyouv nzueic, bun mbuo dauh dauh sienx kaux ninh mienh zorng hnyouv nzueic, bun hnyouv butv zoih, butv zieqv gauh nzueic jiex naaic. Hnangv naaic, laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo yiem seix zaangc yaac buoz-zaux yaac haih zoux duqv nyei, nyungc-nyungc mbuo haih zoux duqv nyei mbuo zoux duqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv butv zoih nyei mienh. Butv zoih nyei mienh yaac maaih deix gengh korv-lienh haic mienh jomc mienh, tengx jienv mienh jomc mienh. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Mbuo aengx mangc jienv mingh oc. Gorngv diqv dien hnangv. Miev ih hnoi ziangh, njang hnoi kou nqaai. Mbuo aengx gauh jaaix dien miev. Miev ziangh duqv nzueic gau, mv baac mbuo aengx gauh jaaix dien miev. Mbuo mangc gaax 28 yiemc oc. Lomc zaangc, lomc nyei miev ih hnoi ziangh, njang hnoi kou nqaai zuqc buov douz. Mv baac Tin-Hungh zorng miev nzueic. Hnangv naaic Tin-Hungh zungv gauh oix zorng meih mbuo. Meih mbuo sienx duqv hei haic wetv. Mangc gaax, ninh gorngv mbuox mbuo, Mbuo naaiv gengh zuqc sienx longx, sienx kaux gengh sienx wuonv nyei ziepc zuoqv nyei hnyouv lorz ninh. Mbuo gengh zuqc sienx, se gorngv mbuo mv za'gengh sienx nor, mbuo hnangv nor, mbuo laaic zoux, mbuo daaih mingh mv taux naaic aqv. Mbuo laaic zoux mbuo sienx deix duqv maiv zeiz. Mbuo gengh zuqc fei fangv gengh longx haic nyei, doqc ninh nyei sou, yungz mbuo nyei lingh wuonh, yungz mbuo nyei maengc, doqc ninh nyei sou fei fangv jienv mingh. Ziex nyungc mbuo gengh zuqc sienx wuonv haic nyei. Dongh mangc duqv buatc nyei nyungc-nyungc maaih norm ziangh hoc jiex nzengc aqv. Mv baac mangc mv buatc nyei yietc zungv yiem nyei, yietc zungv yiem nyei. Hnangv gorngv meih zoux longx nyei jauv yietc liuz yiem, zoux waaic nyei jauv daaih jiex mi'aqv. Waaic nyei jauv haih ndoh jienv mbuo mingh mi'aqv. Longx nyei jauv haih njoux meih cuotv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv mbuo yiem seix zaangc naaiv, bun mbuo hiuv duqv gorngv, o, naaiv longx nyei, yaauc nyei, ninh oix zorng mbuo gauh nzueic jiex, oix zorng mbuo hnyouv butv zoih gauh camv gauh benx jiex hnangv naaiv. Laengz zingh haic Tin-Hungh, mbuo gengh zuqc sienx wuonv nyei oc. Mv zeiz gorngv hnangv sienx deix mv sienx deix nyei, mv zeiz. Mbuo nzuih sienx hnangv, hnyouv yaac mv sienx nor, mbuo maiv haih mingh mv taux haaix oc. Mbuo gengh zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv lorz Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei kaux wuonv Tin-Hungh, mbuo cingx daaih mingh duqv taux butv-zoih mienh nyei biauv oc. Laengz zingh oc, mbuo mangc jienv mingh. Liuz meih mbuo maiv dungx zanc-zanc nzauh jienv yiem. Mbuo mangc gaax Ging-Sou yiem 29 taux 30 wuov. Meih mbuo maiv dungx zanc-zanc nzauh jienv, oix zuqc nyanc, oix zuqc hopv haaix nyungc, yaac maiv dungx kuonx hnyouv. 30, lungh ndiev mienh, lungh ndiev maanc fingx mienh, maanc fingx maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh zanc-zanc lorz naaiv deix ga'naaiv. Meih mbuo nyei Zaangc Diex hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longc nyei ga'naaiv, longc naaiv deix ga'naaiv. Tin-Hungh hiuv ndaangc mbuo, Tin-Hungh buatc nzengc mbuo nyei hnyouv. Mbuo hnamv taux haaix, Tin-Hungh buatc mi'aqv. Mbuo hnamv taux waaic, Tin-Hungh yaac buatc mi'aqv. Hnamv taux zoux longx, Tin-Hungh yaac buatc nzengc mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh hiuv ndaangc mbuo nyei za'eix. Mbuo oix zoux longx zoux waaic, Tin-Hungh buatc nzengc. Hnangv naaiv cingx daaih mbuo oix zuqc, maiv zeiz hnangv dongh wuov lungh ndiev dongh ninh mbuo maiv gaengh sienx nyei wuov deix. Gorngv ninh mbuo sienx daaih nor, ninh mbuo mv baac hnangv mbuo nor, maiv zuqc nzauh ndongc haaix. Mbuo maaih Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo zoux jienh zoux duqv, mbuo mv jienh nor mv duqv. Naaiv yie ga'ndiev yie gorngv jienv gorngv, cin-maanc maiv dungx lueic, aeqv, duqv nyanc aqv. Gorngv mbuo lueic nor mv duqv nyanc oc. Liuz mbuo cingx daaih oix zuqc sienx wuonv, kaux wuonv Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh hiuv nzengc mbuo qiemx longc nyei jauv. Tin-Hungh buatc nzengc mbuo qiemx zuqc mbu'ziex hnangv nor, Tin-Hungh oix zuqc oix bun mbuo, oix tengx mbuo. Mbuo kaux wuonv, mbuo zanc-zanc caux ninh jiu tong, zanc-zanc lorz ninh. Mbuo yietc hnoi naaic yie nyiemc ziex nzunc zuiz. Yie ganh maiv hiuv duqv haiz maiv kuh yiem. Yie yietc hnoi nyiemc ziex nzunc zuiz. Da'faanh yie jangx taux yie nyiemc zuiz, tov Tin-Hungh guangc zuiz bun. Mbuo nyei maengc naaiv yie haiz maiv hiuv duqv hnangv nor yiem, yie mv hiuv haiz. A'hneiv Tin-Hungh jiex ndaangc mienh yaac beiv haiz, haaix zanc yaac haiz oix zuqc nyiemc jienv zuiz yiem, haaix zanc yaac oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh, lorz jienv Tin-Hungh, zanc zuqc daux gaux jienv, jouh jienv ninh, ba'laqc jouh ninh camv jiex ndaangc hnangv zuqc fu'jueiv zoux gong nor, yaac beiv dorngc ninh, beiv mv hiuv duqv liuz. Hnangv naaiv cingx daaih haiz maaih deix haih kuonx hnyouv nyei haiz wuov ba'laqc zunc zung ninh hnangv zunc fu'jueiv nor fai hnangv nor. Tin-Hungh buatc nzengc mbuo nyei hnyouv lorqc. Mbuo hnamv taux haaix nyungc Tin-Hungh yaac hiuv mi'aqv. Liuz mbuo mv zuqc nzauh haaix nyungc, nyungc-nyungc Tin-Hungh oix ceix bun mbuo dongh mbuo qiemx zuqc nyei oc. Yesu gorngv, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Yo^han 14 zaang da'1 yiemc. Yesu aengx gorngv, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Zien-zien nyei Tin-Hungh mbuox taux mbuo oix zuqc sienx kaux, Yesu mbuox taux mbuo oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh, sienx kaux ninh Die, sienx kaux ninh, weic zuqc ninh Die paaiv ninh daaih lorz mbuo, njoux mbuo, tengx mbuo. Hnangv naaiv nor mbuo cingx daaih zoux nyungc, mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei zeix hnamv Tin-Hungh. Deix Ging-Sou fiev jienv naaiv, yie nzeix la'kuqv yie gorngv deix dien jienv naaiv oc. Mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei qaqv hnamv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc sic naaic mbuo bungx guangc nzengc, maiv zuqc nzauh. Tin-Hungh ganh oix tengx mbuo, Tin-Hungh ganh oix dorh mbuo, njoux mbuo, tengx mbuo. Mbuo sienx wuonv nduqc korngc hnangv, kaux wuonv ninh, sienx wuonv hnangv. Gorngv mbuo mv kaux wuonv, mv sienx wuonv nor, mbuo mv hiuv duqv oc. Mbuo haaix zanc buangh zuqc haaix nyungc yaac mv hiuv. Weic zuqc Saadaan nyei lungh ndiev taux faatv haic aqv. Ih zanc naaiv Saadaan faanv jienv lungh ndiev mingh. Haaix dauh leih go deix mv nitv fatv Tin-Hungh, ninh oix zorqv mingh, zorqv mingh zoux haaix nyungc? Zorqv mingh nduov meih zoux naaiv zoux wuov mingh waaic aqv. Hnangv naaic cingx daaih oix zuqc faix fim, oix zuqc gan wuonv, kaux wuonv Tin-Hungh, oix zuqc zanc-zanc lorz Tin-Hungh, zanc-zanc nitv fatv Tin-Hungh. Liuz maiv dungx kuonx hnyouv yiem seix zaangc. Da'yietv nyungc oc, maiv dungx kuonx hnyouv yiem seix zaangc. Setv mueiz aqv oc. Liuz maaih Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo. Da'nyeic nyungc, Noyaa maiv zuangx yaac maiv siou, ninh yaac maiv nzauh. Mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo aengx gauh jaaix deix norqc. Yie nyorqc jienv nzaangc, mv baac yie la'kuqv, yie la'kuqv oc nyorqc nzaangc. Mbuo gauh jaaix deix norqc. Da'faam nyungc, laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv maengc ndaauv deix. Mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo kaux Tin-Hungh liuz mbuo mv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh haih tengx mbuo borqv maengc, Tin-Hungh haih tengx mbuo, mbuo daic mingh ninh oix bun mbuo nangh, ninh yaac tengx zorc bun mbuo nangh liuz mbuo mv nzauh heix. Hnamv da'feix nyungc, hnamv mangc gaax baeqc horqc biangh. Tin-Hungh zorng mingh ndongc naaic nzueic. Tin-Hungh oix zorng mbuo gauh nzueic jiex, zorng mbuo nyei hnyouv gauh nzueic jiex. Naaiv deix biangh bun mbuo kaux wuonv ninh. Mbuo mv kaux wuonv nor, mbuo aqc duqv nyei. Mbuo kaux wuonv, mbuo sienx longx nyei, mbuo zanc-zanc lorz ninh, mbuo mv zuqc bungx hnyouv. Haaix nyungc duqv kuaax hnyouv, haaix nyungc bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv. Da'hmz nyungc, nyeiv ih hnoi ziangh njang hnoi kouv nqaai, mbuo aengx gauh lauh deix miev, mbuo ziangh gauh lauh deix miev. Nyeiv njang hnoi nqaai oc, mbuo corc maaih maengc gauh lauh deix. Tin-Hungh oix gauh ziux goux mbuo longx deix. Tin-Hungh oix zorng mbuo, oix dorh mbuo yangh horpc nyei jauv, oix dorh mbuo zunh nyei kuv fienx, oix dorh dauh dauh mienh, dauh dauh mienh naaiv benx Tin-Hungh nyei sai-gorx, benx Tin-Hungh nyei zorng-zengx, zoux Tin-Hungh nyei waac oc. Liuz, da'luoqc, meih mbuo maiv dungx zanc-zanc nzauh jienv yiem oc. Mbuo maaih Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo, mbuo aengx maiv zuqc nzauh haaix nyungc, mbuo maiv zuqc nzauh haaix nyungc. Da'cietv, oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo, mbuo maiv zuqc nzauh, mbuo yaac maiv gamh nziex mienv, maiv gamh nziex haaix nyungc, lungh ndiev nyungc-nyungc naaiv. Maaih haaix nyungc sic yaac baac mbuo kaux Tin-Hungh. Da'betv, Yesu gorngv maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo kaux wuonv ninh, liuz mbuo mv zuqc nzauh haaix nyungc oc. Liuz mangc mv deix nzung, naaiv suiv taaih nzung yie mv maaih qiex doqc, yie gorngv waac mingh hnangv oc. Liuz mbuo muangx jienv naaiv, dongh wuov mienh gox deix deix nor nziex hiuv mbuo mienh lunx nor, naaiv daaih dongh jangv deix wuov yiemc Ging-Sou wuov, Lugaa Sou 22 zaang 22, 23 yiemc wuov deix, i yiemc Ging-Sou. Yie mbuo nyei gorx tengx faan daaih, yie ganh faan daaih haiz liangv gauh nor, yie mbuo nyei diex faan daaih gauh ndo deix. Yesu sux binv zuangx gorx-youz, zuangx sai-gorx, i duqv guaax fiem yungz maengc nyouh, maengc duang gauh jaaix, zuangx nyanc hopv, caux sienh duang gauh jaaix, zuangx sienh ei. Da'nyeic, cing-sen baeqc biuv mouc dinh deic, yaac maaih gaengh zuangx mouc wuov corng. Tin-Hungh ziux goux, Tin-Hungh ziux weih nyei jiex nyei, yaac nzauh baeqc benx, yaac nzauh laanh nyei maengc gauh jaaix. Ziex nzaangc yiemc, i duqv dorh daaih, i duqv daix daaih dorh guaax fiem. Tin-ndiev maanc maanh kaux nyanc hopv, i duqv mauv zoih mbeux ziouv, mbeux ziouv huaang. Maanc horngh laengz zingh Ziouv ceix fuqv. Ziouv biux buangh cui maengc leiz saeng nyei youh Singx Lingh ziux nzie weih, nzie weih jiex. Mangc mv baac huaav nzie weih jiex liuz, yietv nyetv nzie jiex nyeic, nyeic youh ziux. Mangc mv baac huaav mangc naaiv yaac mangc mv. Nyei gorx ninh, yie mbuo ninh tengx yie gorngv daaih oc, ninh heuc mbuo taux maaih yietc zungv, yietc zungv naaiv daaih doic jangx gorngv jiex daaih lorqc. Meih mbuo yaac bieqc hnyouv nyei. Naaiv nzung naaiv yaac daaih liangv nyei lorqc, mbuo gorngv gorngv ndo mv baac liangv nyei, zuqc bieqc hnyouv. Yaac mv duqv nzauh mbuo nyei nyanc hopv, yaac mv duqv nzauh lai hnaangx, mv duqv nzauh mbuo nyei lui-houx, yaac mbuo nyei maengc naaic daaih gauh jaaix jiex, yaac mv duqv mauv zinh zoih. Mbuo mauv zinh zoih nor mbuo bungx huaang Ziouv mi'aqv. Mbuo mv duqv mauv zinh zoih, mv duqv mauv haaix nyungc, mbuo cingx daaih kaux Ziouv, mbuo bun Ziouv yiem fatv mbuo. Liuz mbuo nyei maengc yaac Tin-Hungh bun qiex mbuo tauv jienv, mbuo cingx daaih wuov duqv maengc ziangh jienv oc. Liuz yaac bun Singx Lingh tengx jienv mbuo, dorh jienv mbuo hnoi jiex hnoi, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz tengx mbuo baengh orn nyei mingh oc. Laengz zingh. Liuz, tov Ziouv Yesu bun Singx Lingh tengx mbuo zoqc nyei guanh hoqc jienh jienv faaux, jienh jienv mingh. Tov Tin-Hungh tipv cong-mengh bun mbuo yietc zungv haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix. Aengx tov Ziouv Yesu ganh ceix en ceix fuqv bun nzoih yietc zungv, yaac laengz zingh meih mbuo yietc zungv nyei en zingh caux jienv hoqc taux Ziouv nyei leiz-latc. Liuz ziangx oc, laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv baengh orn nyei. Liuz mbuo kaux wuonv Ziouv mv dungx faix hnyouv haaix nyungc. Ndorm hmuangx mbuo zuqc daux gaux lorz Tin-Hungh, bueix njormh daux gaux, nyie daux gaux, haaix zanc jangx zuqc mbuo yaac daux gaux weic, haaix zanc jangx zuqc yaac daux gaux weic. Aengx tov zuiz yie aengx maaih joux la'kuqv mingh. Ndau nyei zoih siouc mengh nyei youz naaic ninh nyei sieqv dorn nyei meix luoqc nziex yaac yiem jienv ndie-biauv nyei jang ninh mbuox yie. Liuz yaac nduov mv duqv gaengh mbuox mbuo tengx daux gaux, tov mbuo yietc zungv tengx ninh daux gaux weic jienv ninh, ninh kouv nyei se yiem taux ndie-biauv, bueix jienv ndie-biauv. Tov mbuo tengx daux gaux weic jienv oc. Haaix nor laengz zingh camv oc. Haaix nor mbuo daux gaux oc, mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux oc. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv tengx jienv